9 december 2018, mensen. Mi e bari odi ini a nen fu Nana, ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, bofee fu bofee. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi, e bari odi gi un alamala tide tapu Radio Guyakonfo, Radio Guyakonfo YouTube, anga tapu Facebook. Mi e bari odi, mi e bari den konfo fu un odi, èn e bari unsrefi leki libisma odi, odi. Mi e fersiteri ala sma san ben abi friyari oso tide, anga den dei san pasa, mi e fersiteri unu alamala, mi sabi un podo, un nyan, un dringi, kande son fu un trango, maar dati na un dei, èn un teki a dei. Èn den sma san abi sikiwan na oso, mensen, mi, èn na ati-oso, mi e winsi un alamala un kon esi esi betre baka na mindri un lobiwan. Den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mensen, ik condoleer u allemaal en veel sterkte toe nanga a lasi fu un lobiwan tide. Un alamala tapu Facebook, goeiedag, goeiemiddag alamala pe. Èn tapu Radio Guyakonfo, èn tapu YouTube, odi, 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 un ala sma, mi e bari un odi, lespeki nanga grani, mensen. Tide na program A Konfo na wi sani. Ik ben Gino Vient, a obiaman Gino Vient, niemand anders, mensen. Mi na obiaman. Tide wi o taki, verleden week wi ben taki abra sweri, wi o go doro kisi abra tori dati kon tide, èn wi o taki abra meki obia, na sem sani, sweri anga meki obia, ma wi o taki go doro moro finfini tide, mensen. Mensen, mi wani taigi wan sani. Un mus sabi wan sani, taki konfo na konfo, libisama na libisama. Un sabi te un a konfo, a bigi sani san mus de, un mus kon tron wan anga unsrefi. Dat betekent, yu mus kon lobi yusrefi, èn yu mus vertrouwen ini yusrefi, èn bribi ini yusrefi. Solanga yu no abi a bribi tapu yusrefi, solanga yu no man vertrouw yusrefi, solanga yu no man lobi yusrefi, mensen, dan yu libi o go degedege. Èn solanga yu e libi tra sma libi, te mi e taki tra sma libi, solanga yu e arki san wan tra e taki, o go du dati. O wan sani san yu e du, du dati. Maar yu no e go prakseri yusrefi san yusrefi leki libisama wani fu yusrefi. Altijd soms libisma wani libi wan tra sma libi, den si a sma e libi so, den wani go libi so, mensen. Un no mus du en noiti. Libi yu eigi libi. Te yu libi yu eigi libi, dan ala sani o waka na fa. Sonten, sonten, leki fa mi e taki altijd, maka o de altijd tapu pasi san yu leki libisama anga konfo san de anga yu mus tranga. Èn a bribi te yu e arki den, dan yu sabi a maka san de tapu pasi san trawan libisma poti gi yu o broko puru, mensen. Daarom mi e taigi unu altijd, lobi yusrefi, bribi yusrefi, dan ala sani o go na fasi, mensen. Na so mi wani taigi un alamala san e volg mi tapu Radio Guyakonfo, na YouTube, Facebook. Te mi e taki wan sani, un mus go onderzoek, un mus go denki even, èn luku efu san mi taki san de so. Èn mi wani taigi wan sani tu tide, mensen. Un mus sabi taki konfo na wan sani san Nana Tata seni gi iniwan libisama, iniwan meti, iniwan sani de san e gro. Nana Tata seni kon. Èn te a seni en kon gi yu, yu mus sabi taki na fu yu. Èn yu mus sabi fa yu e go om anga yusrefi. Dati na a belangrijkste. Yu sabi fa yu mus go om anga yusrefi. Want te yu no sabi fa yu mus go om anga yusrefi, dan yu abi wan probleem nanga yusrefi. Den man taki son leisi yu e si sma e waka bruya, ala so sani, maar a e kon moro furu tapu a libisama. Èn a libisma, son leisi son libisma wani furu, maar a no de so. Yu no mus suku verwacht furu fu yusrefi. Yu mus poti yusrefi tapu wan bepaalde moment, bepaalde presi taki, ei, mi man du ala sani san mi kan du. Èn te yu kan taki so wan sani èn bribi ini yusrefi, dan yu kan. Ma noiti yu taigi yusrefi taki mi no man. Èn noiti yu no mus taki a sani disi, mi o proberi. A woord mi o proberi, dat betekent na 50-50. Yu mus taki altijd mi o go du. Èn te yu e taki yu o go du, dat betekent yu mus opo go du en direct. Un verstaan? Mensen, verleden week mi ben taki abra sweri, hè. Tide mi o go doro abra a pisi tori dape, ma mi o taki abra a obia. A meki obia. Yere, ala sma e taki abra meki obia. Anga sweri na benga, na leki na a sem sani. Ma a meki obia, mensen, toch? Na wan libisma, toch, e teki wan konfo. Arki bun. Wan libisma e teki wan, a no taki e teki wan konfo. E meki na konfo denki taki en na wan obia. Toch? San e psa in het algemeen, san e psa precies, mensen, a e psa so taki, luku a busi fu Sranan, ini a, kon un taki busi, in het algemeen, ala presi pe yu e waka, yu abi konfo, san yu no man si leki yu srefi. Efu yu abi ai, yu kan si. A no ala sma kan si. Efu yu abi ai, efu yu abi firi, yu si fa den konfo wani meki yu firi taki wan sani de a lontu, dan yu o firi. A so a sani de. Ma san e psa, a meki obia toch, mensen. Moro furu na wan, kon poti en so. A meki obia na bijna leki a sweri, na leki a sweri, a no bijna, na leki a sweri. A meki obia. Den man e taki sweri, ma na wan meki obia. Èn a meki obia na wan, kon taki, kon poti en so, na wan bakru. Toch? Maar son sma kan go teki wan yorka èn meki a yorka prakseri, teki a yorka, teki a yorka so, mi wani meki yu wroko gi mi. Mi wani meki yu wroko du bepaalde sani gi mi. Dan a yorka dati, anga a bakru dati, den man e kari en wan obia. Den e taki wan meki obia. Ma na san den libisma e gi en taki meki obia, ma a no wan obia srefisrefi. Na opdracht san den man e taigi en meki a go du. Yu ferstan? Efu den man taigi en taki luku, mi wani meki wan watra, sori mi wan watra, a kan meki wan watra, maar a watra san a meki, a kan de wan fromu watra. A kan watra, meki a watra taki, soso, kon mi poti en so, soso muilek sani. Soso takru sani. Fa mi taki takru, na ogri, kon poti en ogri sani. A no bun sani, ogri sani, dati a kan du. Bakru, a meki bakru, a meki obia bakru toch, mensen. Dati kan meki watra, bepaalde watra, bun nanga ogri. Ma meeste geval na ogri. Ma tapu wan bepaalde level a man meki en. A no man meki en hii leki wan obia srefi san Nana Tata seni kon. Omdati na bakru, a sabi san a bakru abi, anga san a obia abi, a bakru disi no abi. Wan luku, mi o taigi wan sani even, hè. Wan watra fu meki, a no gewoon. Yu o prakseri taki, ya, a man, a obia sama o go, o beki poti a watra, o beki a watra so. No. Te wan obia, wan meki obia, meki a watra toch, a de helemaal different leki wan obia san Nana Tata seni kon. Sanede mi e taki dati? Te wan watra e meki, wan watra fu wan libisama, fu wan konfo, anga wan libisama, a watra e sreka. Te a e sreka, a no taki na wan, na tu, na dri konfo e kon sreka en. Alamala san de e bari tapu a obia, e waka kon e sreka watra. Nanga kon taki a Apuku watra, Apuku e kon e sreka en, ma den tra konfo srefi san de ini a obia, e kon e poti den mofotu ini a watra dati. Ma te yu e wroko nanga wan obia sweri, toch, na wan sani. Na wan sani, wan bakru of wan yorka. En wan e poti en mofo. Ma a mofo san e poti, kan a no krakti so farlek leki fa, a no, kon mi poti, a no krakti so farlek leki fa wan obia man srefi, wan obia sama san Nana Tata seni kon meki. Omdat sanede, na bakru, na sweri dati, na obia dati, no abi bakaman. Yu ferstan? Na en wan tnapu. Ma wan obia san Nana Tata seni kon, abi wan lo bakaman. Ma a bakru no abi. A bakru abi tra tyiman kande san de bij wan. Luku, mi o taigi wan sani. Te wan obia, wan meki obia, wan meki obia de, toch, wan bakru, wan yorka. Dan yu abi taki na bakru dati e tyari trawan kon tu na ini a bere, na ini na obia, a kon ka obia sama, e tyari kon. Dan sonten, sonten a o dyesi taki na wan, ma no wan, na tu, na dri, na fo. Yu ferstan? Èn moro furu san e psa tu, toch, mensen, mi o gi wan sani tu. A meki obia, toch, lobi kari wan konfo nen san a sabi taki bigi, dan o kon, dan o taki, mi na wan kromanti. Ma a no wan kromanti. Ma na wan gewoon bakru, toch, kon taki taki en na wan kromanti. Obia. A kon taki en na wan luwangu obia. A kan taki en na wan mafia, mafo obia. A kan taki en na wan profei yorka. A kan taki iniwan sani. Èn dan a sma san e bari na en tapu o taki te a kon, te a kon fu dati e kon, a meki obia kon, dan o bari a sem sani taki mi na wan profe, mi na wan kromanti, of mi na wan mafogado. Dan yu sa go waka go na en fesi, dan yu o prakseri, ei, a kon fu na so, so, so. Ma na wan meki obia. Èn mi o taigi wan sani, den meki obia toch. Wi o si na ini a kampu moro furu, yu o si furu redi. Yu o si furu redi, krosi, puru redi. A no moksi, puru redi. Dati a de meki obia. Te yu si den sani dati toch, mensen, dan yu kan sabi taki yu abi te du a wan meki obia. Èn efu yu go fu bakru sani, problema, dan yu kan tan. Want a meki obia disi sabi fu wroko en trutru na fasi. Ma efu yu go fu yu skin, kon den kon fu yu san na tata seni kon fu teki wan watra o poti den na fa. Te yu waka go tapu den sma disi si den sani disi, a moro betre yu waka gwe. Omdat saide, sonten yu o yere sani, mi no taki dati den no taigi sani. Ma dan yu o yere wan pisi san kande no bun. Èn yu o yere sani san no tru. Daarom efu yu o go seti yusrefi na fasi, a betre yu du wan bun wroko, yu arki bun, yu go aksi sma taki fa so a sma de, so a sma de, fa. Want mi no e taki taki den e meki obia, toch, no e wroko na fa. Ma den tapu den de wan pisi nomo ini na wroko san na tata seni kon gi den wan san na tru obia sama. Wan meki obia, mensen, toch, a abi ala sortu fasi. Ala sortu fasi. A go piki wiri, a piki wiri, ala sortu wiri a piki. Ma un sabi, den wiri san e piki, toch, ini wan obia, ini wan konfo, na san yu wani a wiri e du. Den man e taki, obia wiri anga fa den taki en, te den man e taki tongo, den man e taki den wiri disi. Ma mi o taigi wan sani. Iniwan wiri san wan konfo teki, a no trobi sortu konfo nen. A kan poti en na a fasi fa a wani en, fa a wani a mu wroko. A no trobi fa, a no trobi fa. Na fa a wani a mus du a wroko, a dati a mu du. Iniwan wiri, yu kan teki, na leki yu teki wan batra. Wan, den man e taki teki wan konfo, wan obia, teki wan batra. Ai sreka a batra na a fasi leki fa a wani en. Kon un taki wan, fa den kari en, wan blaka biri mus de, ma a blaka biri no de, ma wan gewoon Heineken de, of wan tron sani dringi de. Dan a obia of a konfo kan teki a dringi dati, kan sreka a dringi taki luku, na a wroko san mi mus du, mi abi sowan sani fanowdu, ma mi no abi en, ma luku so, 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 so. Ai poti en na en fasi. Dan a biri dati e du en wroko. Na a fasi. Mensen, omdati a sabi san obia abi, a no trobi efu na wan meki wan, a fara. Wan meki obia, mensen, kan du furu, ma a kan du ogri tu. Want a abi ala tu sei, den teki ala tu sei, den no e teki a wan sei, den teki a moro furu na ogri sei. Dan mensen, omdati saide, wan bakru, wan yorka, toch, na san yu wani meki a du, èn san a wani yu meki yu du, a o taigi. A o taigi gewoon plain. Yu kan go du sowan sani, sowan sani, mi kan leri sowan sani, sowan sani. Ma a de na yu san yu e du nanga a meki obia disi. In meeste gevallen, yu abi a denki taki yu o kon bigi, te yu sabi sowan sani, dan yu o go du en. Want yu sabi taki yu fu wan libisama, yu a noti. Yu no ben noti, ma di yu go teki a obia disi, a meki obia disi, dan yu prakseri yu bigi te, bigi te, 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 te. Ma a heri sani na wan prei. Na wan prei san yu leki libisama no sabi. A ten san yu o kon sabi, dan a lati kaba. Want iniwan meki obia abi en bun anga en ogri, èn abi a ten san o gwe. Te mi e taki a ten san o gwe, a ten san nana o kari en taki luku, a no daarom mi poti yu dape, ma disi a man kon teki, dan mi gi pasi. Ma a sari kaba, yu mus gwe baka. Daarom mensen, yu e si son leisi, den sma san e wroko anga sweri obia, anga meki obia, toch? Wan pisi ala sani e go bun, dan later ala sani e go, e fromu. Sani e bigin fromu, sani e bigin sa. Omdati a no taki dati na meki obia, toch, e kisi atibron tapu na a asiboi fu en. Nee. Omdat san e pasa, mensen, meki obia abi en ten. Abi en ten. Abi en ten altijd. Abi wan pisi, dan baka wan pisi dan fa a gwe. Ma wan obia san nana tata seni gi wan libisama, no abi a sani dati. Na fu tego. Maar a bai obia, mensen, abi wan bepaalde ten san sani e go helemaal anders. Omdat san ede, a asiboi, a asi uma, toch, en ede e bigin naki. En denki e bigin naki. E bigin feri ensrefi en bigi. Èn a meki obia e bigin denki a bigi tu. A san e psa. Dan nana taki dan a no e go so. Yu no kan kon denki dati yu bigi moro mi, yu sabi moro mi. A sani dati no kan. A no de srefsrefi. Dan yu e si, disi e psa, dati e psa. A wroko san a ben du, a ben waka. Ma den sma disi toch, mensen, un mus sabi bun. Te den si taki a meki obia san den abi e bigin swaki gwe, dan san den go du? Den go teki moro. Den go teki, go meki wan trawan. Den go meki wan trawan. Daarom mi e taki, meki obia, te wan sama abi en, a abi kande tu, a abi dri, a abi fo kande meki obia. A no wan. Daarom a de so taki, wan bere, ini wan bere toch, mensen, yu abi wan lo bruya de. Te yu bigin anga wan wroko, di sowan sma, want den bigin waka law, den a famiri o bigin waka law. Of disi famiri e du disi anga famiri, den wisi densrefi. Den ala sortu sani e pasa anga den. Dan te den doro na obiaman, wan tru obiaman srefi, san nana tata seni kon. Dan den sma, dan a obia dati, toch, e luku den, èn son leisi, na obia srefi o taigi a sama srefi luku. A problema san yu abi, toch, mi no man yepi yu kande. Mi o man du soso, ma mi no man go fara na ini en. Omdati a no wan obia meki obia de, a no tu meki obia, a no dri, a wan lo. Èn a fuka san de ini a famiri fu yu, a bruya, a feri. Omdati san ede mi o taigi unu so a sani disi so, mi ati bun yere. Omdati luku, te yu teki sowan wroko, dan efu a wroko no go bun, dan yu o tyari pori nen leki obia sama. Omdati san ede, sonten yu o bigin, ma ini a bigin, dan yu o tapu a mindri of yu o stop fasi a bigin, yu o bigin stop direct, bam. Omdati san ede, efu yu go doro, a kan de so, ma obia srefi fu yu o taigi yu taki, un no o go doro, dan un o tapu a wroko disi. Want san ede, dede kan pasa. Dan te dede pasa yu o yere na yu kiri den sama. Omdati den sma san meki a obia. Den du ala sortu sani. Te mi e taki sani, kande den kiri agu, den kiri kaw, den kiri dagu, den kiri libisma srefi, of den offer libisma srefi. Dan yu san yu mus yepi so wan famiri, yu no man. Mi taki en altijd, ini wan problema lusu, ma den problema disi lusu no de. A enigste lusu de fu wan, efu wan obiasama, efu mi leki obiasama, no man lusu den. A densrefi abi fu lusu densrefi. Yu leki obiaman no man kan go lusu den. A densrefi abi lusu densrefi, bika efu den no du lusu densrefi, dan so den o go so tego. Omdat san ede, wan meki obia, a no wan sani fu go prei, a no wan sani fu go teki en dan yu e prei san a no de fu. Wan meki obia, na wan obia san yu mus de gevaarlijk voorzichtig te yu meki wan meki obia. Yu mus sabi taki yu no teki a takru pasi. Yu mus sabi taki yu a mofo san yu e meki nanga a obia disi san yu meki, toch? Yu mus meki krinkrin mofo nanga en. Èn te yu e go teki en, mi no sabi fa yu go teki en, ma te yu e go teki en, yu mus aksi èn sabi fa yu mus du. Efu na wan sama yu go teki en go gi yu, yu mus aksi a sama san na a bai obia disi, mi tyari go, mi abi mi so, mi so. Want efu yu no sabi, te na laatste moment, of te a kaba, of yu tyari go, yu tyari go, yu prakseri, ai, mi o tyari go, mi o tyari go. Of mi o du so, mi o du so. Mi o meki so, mi o meki so, mi o fo. Dan yu o sidon ini en. Èn yu o sidon ini en, yu pikin, pikin, pikin o sidon ini en. Daarom mensen, un mus sabi taki wan meki obia abi wan sei èn abi wan tra sei. Èn a no de helemaal leki wan obia san na tata seni kon. Omdat san ede mi o taigi wan sani. Wan meki obia abi wan fasi. Èn e kren. Èn e kren. Èn e kren. Te mi e taki kren, èn e kisi moro makti fu a nana tata, bika nana tata no gi a makti. Nana dya sori en. A makti san a abi, na dati wan a abi. Ma nana tata no gi en moro makti. Ma wan obia san nana tata seni kon gi wan libisama srefi, a e kren. A e kren. Anga den yari, anga den yari san e go, anga den dei, anga den neti san e go, a e kisi moro makti. Ma wan leki fa mi taki, wan meki obia no e go. Dido dido, yu e si taki te yu go na wan man, wan sama sa abi wan meki obia, a no trobi fa, toch? Ala wroko a o du, o taigi o du. Ala wroko a e du. Ala wroko. Ma na lei a e lei gi yu. Lei a e lei gi yu. A no man. Ma san o go du? O go firi. Na leki te yu yere sma e taki den e firi obia, den e firi konfo. Toch? A sani dati firi konfo, a sani dati mensen, mi o taigi yu eerlijk, te wan sani no mus kon, libi en fa a de, no go firi. Na leki te wan sani no de na yu, no go firi, no go suku. Yu ferstan? Want te yu o go firi, te yu o go suku, na leki fa meki obia disi o go firi, dan o meki watra gi, dan o trowe watra gi yu, dan san o psa nanga yu? Betre yu kon bun, yu kon moro erg. Betre yu puru sani na yu tapu, hebi, yu poti hebi na yu tapu. A poti hebi gi yu a tapu. Ma omdat san ede mi e taigi yu sani disi, omdat mi no e taki taki meki obia no bun. Maar yu abi lijnen anga grenzen. Lijnen anga grenzen. Wan luku, mi o taigi wan sani. Te yu denki yu man, te yu denki na meki obia man, a no man. Ma mi o taigi wan sani, wan meki obia, a wan bakru anga wan yorka. Sama kan teki yorka berpe, a dape wi kan go teki den. Fu go tron wan obia. Dan un kari ensrefi wan profe yorka. Ma a no wan profe yorka. Ma na wan gewoon yorka. Ma a e kari ensrefi wan profe yorka. Ma na lei a e lei. Omdat san ede, mensen, mi o taigi wan sani disi eerlijk. Wan yorka no kan tron wan profe yorka, omdat wan profe yorka toch, mensen, na wan yorka san nana tata wiki. A wan libisma san ben tan dede. A yorka fu en nana tata wiki en. Gi en makti, bika a no gewoon makti. Gi en makti. Gi en omeni makti, makti fu kon èn ini wan famiri. Ma wan yorka san yu go gewoon na berpe go teki fu taki yu o meke wan obia, toch? A wan heri tra so sani. A yorka dati no abi makti. A sabi fu du sani, a sabi fu kiri, a sabi du ogri, dati na a makti fu en. Ma fu bun, a no sabi. Wiwiri, a no sabi. San yu denki san o psa? Tide mi e taki abra a tori disi omdati mi wani opo ai fu den sama san abi furu problema ini den famiri, ini densrefi, anga sweri gado, anga sweri obia. Sonten den sweri sani disi san de, den obia disi san de, e tyari mama problema ini a bere. Mama problema, omdat san ede, a no taki wan a meki obia disi, e du wroko, ma e tyari wan lo bun gi a bere. A e tyari wan lo koloku ini a bere. Maar san e psa moro furu leki san mi taki, den konfo, den meki obia disi, den drai èn den gwe. Den no wani du a wroko moro. Of den aksi fu den pai, of den kren den sani fu den taki luku, un ben meki sowan mofo, sowan mofo, ma mi wani taki sowan sani, sowan sani mus kon bij, omdat san ede mi wani so moro. Un ferstan? Dan, go even mensen. Dan a heri sani disi e tyari wan heri bruya, mensen. Wan heri bruya. Disi na a pisi tori san mi wani gi unu over a meki obia. A meki obia anga sweri obia, a sweri na sem. Ma na den bijnaam, den namen san den sma e gi sweri, o meki obia, bai obia, na a sem sani. A no difrenti. Luku, a sweri nanga meki obia, a bai obia, na a sem sani. Ma den konsekwensi na a sem tu, èn a hebi tu, omdat san ede, san e psa, den mofo nanga den sweri, nanga den kontrakti san den meki nanga den sweri disi anga a bai obia. A bigi, a bigi, a bigi, èn a hebi fu tyari. Son sma no abi trobi fu go du iniwan sani fu soso abi wan sweri obia. A no trobi efu den mus go a berpe, efu den mus go a omeni busi, efu den mus go lusu omeni sani na busi, efu den mus go kiri omeni sani na busi, den go du en. Ma yu sabi san na a sani toch, mensen? Na a denki san wan libisma no e denki go fara. Den sani disi, den sweri anga den meki obia, anga den bai obia, a e kon moro furu tapu gridi, hebzuchtigheid, bigi ai. Wani, mi wani disi, mi wani disi, mi wani tron disi, mi wani tron dati. Den maniri dati, a no bun maniri. Te yu no abi, yu no abi. Efu yu go teki wan sani, teki en fu bun. No teki en fu du tra sma kwai. Te mi e taki tra sma, sonten eigi famiri den du. Eigi famiri. Dan fu san, suma na yu srefi leki libisama? Suma na yu san Nana Tata poti a grontapu, Wan pikin fu wan mama, wan papa, fu a nana tata. San e kon ini yu ede fu prakseri, yu wani disi, yu wani dati, yu wani dati? Fu saide? Fu tron basi over basi over basi trawan? Ma fu yu mus taigi wan sani, fu o langa mi o du dati? Fu o langa? Yu o rigeri, yu o rigeri, yu o rigeri ala sani. Un mus sabi taki san yu no abi, yu noiti o abi, yu noiti o de gelukkig. Yu o prakseri yu gelukkig, yu no de gelukkig. Yu no, ala trobi, omen moni yu kon feni, omen sani yu kon abi, inisei fu yu, leki wan libisama, yu no happy noiti, yu no de gelukkig noiti. Sanede mi e taki dati? Omdati luku, go teki wan sani san nana tata no seni gi yu. A no fu yu, a no meki yu happy. Yu o denki, yu ferstan? Yu o denki, yu o denki, maar a denki san yu o kisi ini yu ede, na wan prei, na wan toneel e kon. Want mi o taigi wan sani, den sweri, den meki obia. Te a ten doro fu teki san den abi èn san den wani, èn san ten doro san yusrefi leki libisma den du san yu mus du gi den. Dan a no trobi san yu abi, omen san yu abi, a so yu o lasi den so gau. Yu o abi kande tide, ma yu pikin o abi kande, ma yu granpikin kande a no abi neks. Kande a soso ellende. Soso ellende, ellende, ellende san yu psa nanga den. Soso problema. Omdat saide, yu go teki a sweri, yu go teki a obia, yu go meki a obia, yu meki a sweri. Ma yu no abra en go doro. Of den sma san kon baka no abra en go doro, yu de trawan. San e psa? A soso ellende. Soso mama probleem. Dan san yu e create srefi gi den sama fu yu san e mus kon na baka baka. Mensen tapu YouTube, Radio Goya Konfo, mi e bari odi. Odi, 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 lespeki nanga grani. Mi e bari ala sma odi, mensen, lespeki grani. Ya mensen, daarom un mus sabi taki teki wan sweri, èn meki wan sweri, èn meki wan obia. A kan sa snel, 2 minuten, 3 minuten, wan afu yuru, 2 dei, 3 dei. Ma na san yu e poti ini en, na contract san yu e teki nanga den. Èn san o pasa baka omen yari? San o pasa baka omen yari? Te na a sweri disi bigin opo èn bigin taki, ha, so, so, so. Dan san yu e du leki wan libisama? Yu ferstan? San yu e du leki wan libisama? Dan yu mus sabi, mensen, Mami Suni, Kenneth Riedewald, Del Staken, Florence Rien, Bremi, odi odi, Carlo Pengel, Mels, odi odi, Orlando, odi odi, Amanda, odi odi, un alamala tapu Radio Goya Konfo, na tapu Radio Goya Konfo nanga Facebook san mi no kari nen, odi odi, lespeki nanga grani. Mensen, daarom, un mus sabi, den sani disi na sani san un mus bespreek nanga den sma fu unu. Un mus opo sonten, sonten, te yu skin e bromi toch, mensen, dan mi o taigi wan sani. Toch, te mi e taki bromi, te wi e si wan lo sani ini un boskopu, den tyari go sori un sani. Dan un opo go aksi famiri taki, ei, leren no. Wan bakru de ini un famiri. Wan yorka de ini un famiri. Wan kiri fodu de ini un famiri. San de? Aksi, omdat saide, èn mi o taigi wan sani san mi no lobi toch, mensen, san mi no lobi fu libisama. Libisama abi wan sortu denki, te nanga dei fu tide, den wani kibri sani gi unu san e kon na baka. Unu san de, den wani kibri sani. Na mi e kari en don, omdat na wan don sani. San den wani kibri wan sani gi wan tra sama, gi wan famiri, gi pikin, gi neef, gi tante. San den wani kibri a sani dati? Un no denki taki a sani o, fa den kari en, o tan te go taki sma no sabi. Nei, wan dei, wan dei, a o waka kon, o taki. O bari tapu wan sma, o taki taki luku so, so, so pasa anga mi so wan ten, so wan ten. Dan mi no e si a sani taki un mus go kibri den sani gi den un pikin, pikin, pikin. Un no kibri den, kon aksi taigi den taki ai, so wan sani de. Taki kon ai, a sani de. Ma no go belaster, go lei gi den taki nee, ik weet niks. Dat, we zijn naar de kerk, un mama, papa no taigi un noti fu den sani disi. No lei, no lei, no lei gi den, taigi den sani openlijk taki fa den sani de. Of yu e seni pikin go a kerki, dan yu taigi pikin den sani na didibri, na duivel ten, sani disi. A sani duivelswerk anga didibri no de, mensen. Na voor de gek, voor de gek, hori sani, hori pikin van de gek. Wan duivel didibri no de, want no wan sma a grontapu si wan didibri ete, no si wan duivel ete. Ma na san libisma e taigi unu, dan wi e go denki. Den sani dati no e bestaan. Oké, den no e bestaan. Dan mi e taigi unu taki, taigi yu pikin, opo den ai gi den. Want te yu no opo den ai gi den, dan den o waka fromu, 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 toch? Èn dan yu mus taigi den fa a sani de, fa a sani sidon. Ma no go taigi den taki, nee, ik weet niks. Ik heb niks gehoord, ik weet niks. Yu ferstan? A e kisi atibron gi den pikin tu. Ma zomaar yu e kisi atibron. Mama, la, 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 yu sabi precies san yu granmama ben du, san yu granpapa ben du, san oma Jantje ben du, of Klaas ben du, of disi ben du. Yu sabi mama bun. Ma den go taigi yu pikin taki no, mi no sabi noti. Èn yu e tan hori taki yu no sabi. Dan a pikin e suku fu dede, dan disi e pasa anga pikin, ala so sani e pasa anga pikin, dan yu sidon, dan yu hori fast dati yu no sabi noti. San e pasa anga yu? Leki wan libisma. Na frede yu e frede? Mensen, un mus sabi, wan dede nomo de, yu na tu dede, yu na dri dede. Wi alamala o dede. Mi srefi san mi sidon ya mi o dede. A buba disi o gwe, ma mi yorka no o dede, mi yorka o de fu te go, èn yu tu, yu yorka no o dede. Fu te go yu yorka de. Dan san yu e frede fu go du, san yu mus du gi den? Un ferstan? Dan mi no man ferstan unu taki wi e waka nanga a denki disi taki wi e hori san kibri gi den pikin fu unu. Wan mus sabi taki sweri anga bai obia, a no taki taki den bo wani kon tron sweri obia, of bai obia, of sweri. Na den sma fu yu go teki den. Na den sma fu yu go aksi den fu kon du so, fu kon so, fu du so wan, so wan sani. Un ferstan? Dan un no mus waka nanga sani taki un no mus taigi den pikin fu unu. Want efu a ben de taki den waka kon na yu taki, ei, yu kan teki mi èn mi o du ala so sani. Yu sabi toch? Ma a sani de taki mi no kan taigi yu san de ini wan libisma san den e prakseri. Want a sweri obia, a meki obia, a sweri. A no wan falek sani taki yu mus frede gi en. Nee, yu mus sabi taki na mofo san yu e meki anga en. Yu mus hori nen. Te yu no mus hori nen, dan yu frede. Ma te yu meki kaba, te yu o go meki, yu no e frede. Dan te yu no e meki hori na yu wortu, dan yu frede. Ma gewoon so yu no frede, te yu meki kaba yu no frede. Yu de gewoon e du san yu mus du. Ma te yu kon nownow taki yu teki sweri, yu go du ogri, yu e kiri eigi mma, yu e kiri eigi ppa, yu e kiri brada, yu e kiri sisa, yu e kiri nen, kiri tanta, so sani. Dan yu, toch, den sani san yu e du, na mama ogri. Anga mama ogri san o pasa nanga den wan san e kon na baka, san yu e meki poti. Yu ferstan? Efu yu no denki dati san o pasa nanga yu, dan mi no sabi san e pasa ini ede san yu e prakseri. Ma yu sabi san leki fa mi taki a fesi kba. Na a makti san den denki den abi. Ma yu no abi makti srefsrefi. Want a makti yu kan broko, a makti fu san yu denki yu abi kan broko ini 1 sekonde, a e broko. Want un mus sabi, iniwan makti san de, kan lusu en makti ini 1 sekonde, a e lusu. A e broko. Èn yu no abi en fu tego. No prakseri a makti san nana tata, yu denki san nana tata gi yu krakti, of gi yu sani, of a sweri san yu go teki, o de fu tego? No, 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 no. Na a sweri a no fu tego. Leki fa mi taki a fesi, a ben ten. A ben ten, a no ben ten fu bun, a ben ten fu ogri. Èn a ben ten fu du iniwan sani san a wani du. Un ferstan? Daarom mi e taigi unu taki un mus sabi taki te yu mama, papa, granny, grandpa, grandma go teki sani, yu musu sabi taki efu a de ini na bere, In meeste geval na bakru nanga yorka, sonten sonten de ini bere, èn sama, èn moro furu na bakru, èn sama e denki taki te a bakru de ben de of a de, dan o tyari mama moni kon na ini na bere. Efu yu abi en, a kan tyari en. Ma dan yu leki libisama san abi en, san e kai yu, toch mensen, un mus sabi. Yu mus sabi taki yu mus go meki wan mofo nanga a bakru disi, nanga a sweri disi. Un ferstan? Yu go meki wan mofo nanga en. Efu yu wani abi koloku, koloku, meki a tyari koloku gi yu, dan yu leki na asibo san o tron en asiboi, yu o tron en asiboi. Yu abi fu meki wan mofo nanga en. Yu abi fu meki wan mofo nanga en, want a mofo san a meki a fesi nanga en basi, toch? Yu mus go sabi san a mofo a meki, èn yu mus go aksi en taki luku, sowan mofo mi wani meki, èn sowan sani mi wani gi, sowan sani mi mus gi, mi wani gi. Ma yu mus gi mi so, so, so. A no e go so taki, o, a bakru de, dan gemakkelijk mo, nee, yu abi fu go meki mofo nanga en. Yu abi fu go meki mofo fa a o waka. Want kande na a bakru, na a basi san ben abi a fesi, ben meki a kiri sma, ben meki a furu, ben meki a du ala sortu sani. Ma yu now na wan rustig sma, yu no wani, yu no de nanga den sani dati. Dan san yu abi fu du? Yu abi fu kari a bakru, kon taki nanga a bakru. Taigi en taki, luku, mi wani so, mi wani so, mi wani soso fu yu, mi no wani san yu ben du a fesi. Dan efu a agree nanga yu, dan yu kan waka bun nanga en. Maar yu mus sabi te yu teki, te yu meki mofo, èn te yu abi en, leki fa mi taki a fesi kba, yu mus taigi yu pikin taki luku, sowan sani de, sowan sani de, sowan sani de. Luku na, daarom un abi so, un abi so, un abi so. Èn daarom disi e pasa, disi e pasa, dati e pasa. Un ferstan? Èn daarom ala pasi di un e opo a no trobi pe un go, ala pasi e opo direct. Un no abi du no wan sani, a pasi e opo, a mofo un opo nomo, na so. Bibel luku. Dati na sweri, dati na bai obia. Luku mi e wroko, mi kan du wroko gi sma, mi kan meki dresi, mi kan du san, wan na bai obia san mi abi, san mi go bai, san oma ben abi of tante ben abi of disi ben abi, suma ben abi en. Na en ben abi en, dan den abra en kon gi mi, dan na wroko dati mi e du. Ma no go lei gi den taki ya, na obia bari na mi tapu. Ya na so wan sani, na wan Apuku gado, ya na wan Kromanti, na wan Luwangu, ya na wan Dyebri gado, ya na, nee mensen, no lei, taigi den a tru. No ferteri, a sani, luku mi o taigi wan sani, a sani no de fu lei. Efu un wani meki sma opo den ai opo ini konfo bere, ini konfo, dan un no ferteri lei. Un ferteri a tru. Un taigi den taki den sani disi de, èn bika Nana poti den sani fu de, fu dati tapu a grontapu, dan un e wroko nanga den. Ala dya fu teri, efu yu go kiri sma, a betee taigi pikin taki, ei, sowan sani, sowan sani psa. A no trobi so syen, so sani. Yu taigi pikin. Want te mama sani o bigin miti en, a mu sabi san a mu du. Efu a man du wan sani. Efu a man du wan sani. Want te yu go kiri, te yu teki a sweri. Ofu a bai bakru fu kiri sama. Sonten, sonten yu abi presi pe yu kan go kibri, ma sonten, sonten yu no abi presi pe yu kan go kibri srefsrefi. Want ala sani a ben drai baka. Ala sani san yu du, ogri san yu du, abi en drai baka. Èn te a drai baka waka miti yu, anga den pikin fu yu, Dan genade no de. Genade no de srefsrefi. Omdat saide, yu teki na sani, na a meki obia, na a sweri, fu du tra sma ogri, in plaats yu teki a sweri, a meki obia, fu yepi sma, a yepi yusrefi, yu teki en fu kiri sma. Poti ala ogri sani tapu a sma, meki a sma lasi en heri oso, meki a sma lasi en wroko, meki a sma kon malengri. Saide yu e du den sani dati? Saide yu no man teki a obia fu du bun? Want furu bun tan de fu du anga meki obia, anga meki sweri. Maar omdat saide, ogri, yu kan du en in 1 seconde, in 2 seconden, 2 minuten, yu kan du den sani dati. Langa langa sani, furu a no abi fanowdu. Ma te a e kon fu teki en pai, dan yu a mama problema na yu anu. Daarom mensen, mi o taigi un baka. Te yu yere, of te yu sabi, moro furu, yu abi sma, den kon meki poti en, den e sweri, toch? Den bakru, den bai obia, toch? Den bakru de, ini bere, dan moro furu, dan sonten sonten, den sma san e waka go, den altijd e prakseri den law. Altijd e prakseri, ei, mi e yere wan sani, ma wan sten. Ah, na noti of, yongu. A yesi mi e law yara. Nee mensen. Te den sani disi e sani anga yu. Yu e yere den sani disi e taki anga yu. Den taki anga den tu, den piki den tu. Yu man si taki, suma na yu? Ei, pe yu mopo? San yu wani anga mi? San yu e taigi mi so? Suma na yu? San yu e taigi mi so? Sonten sonten yu e go du sani. Èn yu si taki, ei, a sani san a sten taigi mi, a wan bun sani, wan disi sa, dati sa. Ma dan now yu mus kon aksi en srefi, aksi a sani taki, suma na yu? Pe yu mopo? Yu sabi toch, pe yu mopo? Suma na yu? San yu e taigi mi den sani disi? San yu wani fu mi? Want mi o taigi wan sani. Altijd a de taki a wani wan sani. A wani wan sani, daarom a e gi yu. Èn dan efu yu no go aksi èn vinden uit pe a mopo èn san a de baka, want a de baka wan sani, dan yu mus luku taki baka omeni yari san e sori sani, san e meki yu du sani, dan o meki yu fadon. Want yu o prakseri a sten san e taigi taki, you know, nee. Yu mus taki anga en. Na leki te wan konfo bari e tapu yu koko, toch? Te a bari kon, efu yu de a ai of yu de bun, of yu firi en na yu skin, yu mus aksi en taki, yu mus altijd taki odi, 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 baya, lespeki yu anga grani, suma na yu? Pe yu mopo? Yu ferstan, sortu kondre, mase of pase. Yu ferstan, san ede yu kon na mi? Yu ferstan, a dati o meki yu kon sabi, èn o meki yu kon koni tu, fa yu e go om nanga a bakru, a sweri, a bai obia. Want a so den e kari en, ma na wan bakru. Dan yu o sabi. Want te a o bigin gi, a no trobi, a kan gi wan heri oso anga soso moni. A kan gi ala sani. A kan gi omeni oso, omeni wagi, omeni sani, a kan gi plane, ala sani. Ma na te a kon now tu taki, taki yere, Yosha, mi ben gi so, èn mi ben taigi so wan ten, so wan ten taki wan, yere, no, mi o taigi wan sani. Te a problema o bigin kon, a no kon baka wan yari so, baka tu, dri, fo yari. Maar ini ala den ten, a man o tyari boskopu gi, ma yu noiti no denki. Yu noiti teki den boskopu disi ernstig, toch? Yu o prakseri taki, ah. Want yu o breiti, yu o breiti taki yu abi omeni wagi, yu abi omeni oso, ala sani go switi. Yu no e span a sten. Solanga a e kan gi, yu no e span. Yu de gewoon, yu e lafu gewoon, yu de gewoon, ma mensen. A lafu san yu e lafu, èn a arki san yu no e arki san a e taigi. Yu ede, yu neki o broko. Want ala sani san yu abi a o teki. Want yu no luku en, te a ben aksi taki, ei, gi mi wan champagne, mi wani dringi wan champagne tide. Ei, mi wani dringi wan cognac. Mi wani nyan sowan sani. Mi wani smoko sowan sani. Mi wani smoko wan sigara, mi wani smoko wan sigara. Yu no e du en omdat sanede, yu no e nyan disi, yu no e dringi disi, yu no e smoko so. Mi no du en. Ma na dape a fowtu e bigin. Ma na dape a atibron e bigin fu en. Want dan o naki yu. Èn dan te a naki, dan te yu kari en kon now, yu go fesi wan obiaman, obiaman taigi yu soso, dan a waka doro. Dan te yu taki go sowan ten, sowan ten mi ben gi so, yu o taki mi no sabi, yere, mi no man memre. Want yu o prei don toch. Yu o prei don. No, mi no man memre noti. Dan dape yu o si a atibron now fu en. Dan kande te yu waka go a oso a dei dati de, kande yu don, yu no opo moro. Kande yu don, omen dei yu siki, kisi korsu, ala so sani naki yu. Yu aksi yusrefi san psa. Ma na lei, a mama lei san yu lei gi en tu. Want yu o lei gi en tu. Yu o lei taki yu no kisi den boskopu, yu o prakseri, yu o taki a mi fergiti. Ma yu no fergiti neks. No wan sma no kan kon taigi mi taki den fergiti. Yu no kan kon taigi mi a sani dati. Dati mi fergiti, mi no ben. Wan luku, mi o taigi wan sani. Te yu kon aksi wan sani, o no aksi wan dei. O aksi wan, a sem sani, o aksi kande dri, fo leisi. A sem sani o aksi. Dan yu no kan taigi mi en heri 4 yari, 5 yari, yu fergiti taki sowan sani, yu ben si sowan sani, yu ben yere sowan sani. Dan misrefi leki libisama yu o wraki a yu tapu tu. Want yu o lei gi a bakru, yu o lei gi a sweri, yu o lei gi a meki a obia. Luku, daarom mi o taigi wan sani. Krin fu ati. Mi no e firi sari te a e naki yu, te a e du disi nanga yu. Omdat sanede? Omdati na bigi-ai, na hebzucht, na prei no sabi, na lei, toch, a dati e kiri yu. Èn mi o taigi wan sani, toch. Iniwan sani, toch, san e psa, no e psa zomaar. Iniwan sani san yu e kisi onmogelijk, a e psa nanga yu, yu mus denki altijd a no zomaar. Yu mus denki taki altijd wan sani de san e yepi mi. Èn daarom yu mus go onderzoek san e yepi mi. Want efu yu e si taki ei, a man dati e wroko sama na mi, ma mi e go na fesi moro snel. Dan yu mus sabi taki ei, efu na wan meki obia de ini a bere fu mi, of efu na wan bai bakru of wan sani de ini a bere fu mi, yu go suku. Of efu na den konfo fu mi, san na den tata seni kon gi mi, e luku mi na a fasi. Dan te a sani dati e psa, dan yu mus luku den na a fasi tu toch. Yu mus go onderzoek san na en, san e tyari a koloku kon gi so furu. Dan yu abi go teri den, a no taki dati yu mus go gi ala yari prei, go du ala sortu sani, nei. Na te yu e yere sani e taki nanga yu, yu e si sani. Den man e taki visioenen. Den man e taki den tyari yu go a presi. Of den man e meki yu smeri. Of den meki yu yere. Toch? Te yu e go nyan, yu e go dringi, yu e du ala sortu sani gi den. Yu e smoki sigara of yu e smoki sigaret, ala sortu sani yu e du. Dan ala sani e go, yu e wasi watra te yu wasi watra, yu firi wasi, wasi watra. Na so yu e hori den sani san de nanga yu, a no trobi efu a sweri, a no trobi efu na nana tata seni kon gi. Ma yu musu onderhoud den sani, yu musu teri den. Want te yu no teri, dat betekent yu na wan firi. Want yu mus abi firi san yu e du. Yu mus abi firi san ala sani e psa. Wan leki fa mi e taki baka, ala sani no e pasa zomaar. Altijd heb je machten. Yu abi konfo, kon poti en so, yu abi konfo san e tyari na fasi. Wan luku fa mi dyaso de toch. Ala sani san na obia fu mi e du, san mi e taki tide, te mi kaba dya, dan mi e go a mi dofo, dan mi e go taki tangi gi a nana tata, tangi gi a obia, dan gi mi a krakti fu taki tide fu poti unu tapu a pasi. I si toch, i mus gi a teri, ma te yu no e gi a teri, toch? Wan yu e prakseri na mi. Di mensen, a no san e go. Yu mus gi teri, yu mus gi grani. Te yu firi nyan wan sani, nyan en. Te yu firi dringi wan sani, dringi en. No gridi gi yusrefi. Noiti, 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 noiti. No gridi fu yusrefi. Want efu yu gridi gi yusrefi toch, mensen, dan yu mu aksi yusrefi taki, ei, fa mi e rei tide wan Mercedes, kon poti en so, of kon mi e rei wan Hyundai. Want esde mi ben rei wan broko wagi, ma tide a koloku opo, mi kon rei wan Hyundai of wan Toyota. Un no go a BMW, want dati a hei klasi, hei sani. Kon poti en rustig tapu wan smala sani. Di yu go teken a contract fu a wagi, a go so smul, so snel, brap, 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 brap. Yu no go a oso go taki tangi gi den konfo fu yu. Yu no go taki tangi gi a nana tata. Taki ai grani, grani. Yu mus taki grani altijd. Fu wan sani san pasa ini yu libi, wan sani san yu kisi ini yu libi. Taki grani. Taki grani gi a nana tata, gi a frow of a man san a poti gi yu, a tyari kon gi yu. Yu ferstan, na pikin san kon a grontapu. Taki grani fu a nana tata. Yu no, taki grani gi den konfo fu yu. Wan luku, mi o taigi un libisma. Ala sani abi wan sabi ini en. Want efu, leki yu, leki libisma, yu leki wan a buba disi, na noti. Solanga a yorka fu yu san na tata poti gi yu, anga den konfo, a buba disi na noti. Te yu si na buba disi e gwe, bam, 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 a yorka snapu e luku en. E luku a buba kon. Yu denki a yorka e sari? No. A e prei sari, ma a no e sari. Yu sabi toch? Te yu si a e sari toch, na sari san a e sari taki dati o go a sabana now baka, a no sabi oten o kon, èn a no sabi efu ini a sem bere disi a o kon baka. Un ferstan? Wanti na buba disi e waka e gwe gewoon. Ma yorka e go a sabana. Te a yuru doro, san nana tata wani meki a kon baka, ini wan famiri of ini, mi no trobi san, fa, mi no sabi san o tron of san, efu a o kon baka leki wan libisma. A pisi tori dati mi no sabi, no wan sma no sabi a sani dati tu, no wan sma kan taki a go baka dede, a ben de ini dede, dan a o kon baka, a sani dati de onmogelijk. Te na a buba disi gwe, a yorka snapu kon e luku a buba. Te yu si den ben taki ya, a sma e krei, a sma e sari so. No. A wan toneel e pasa a pisi tori dati. A wan toneel, a no echt. Mensen, mi o taigi un disi. Te yu si te wan sma e dede, dan a sma srefi san o dede e bigin sari e krei. A wan toneel a yorka e poti dape gi den. A wan toneel a yorka e taigi den taki meki den denki a e sari. Ma a no sari a e sari, na wan pisi toneel. Na wan pisi san a mus fu du. Mensen, un sabi, sonten, sonten, te yu sabi taki yu no dede, dan sanede yu o krei te yu o dede? Yu o krei te a buba e gwe. Sanede? A no spotu yu e hori den sma. Ma dati a nana tata gi na yorka fu gi wi libisma san libi ete, fu meki wi abi a, mensen, a sani san mi e taki, a wan dipi tori mi e taki dyaso. A pisi tori san mi e taki dyaso, mensen, na san nana tata taigi a sama, bika mi o taigi. Iniwan sama, te a buba o gwe, a sma dati, a yorka dati sabi. A yorka dati sabi omeni ten a fesi ba taki, ei, a buba disi mi o libi en. Mensen, a yorka sabi. A no de wan verrassing gi a yorka. A de verrassing gi den libisma san de libi ete. Ma gi a yorka a no wan verrassing. Mensen, a tori disi o taki wan tra leisi, omdat a tori disi a tyari wan dipi ini en. Omdat mi abra fu meki obia, bai obia, anga sweri go tapu yorka no. Èn a pisi tori san mi e taki dya, a wan dipi san a yorka dipi, a yorka tori. Mensen, mi wani taigi un grantangi tide tapu a dei disi fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Tide un ben taki abra bai obia anga sweri anga yorka. Mi wani taigi un wan bigi grani, mi e gi un grani, lespeki te na nana tata. Mi obia fu obia, mi gado fu gado, mi konfo fu konfo, mi tyiman fu tyiman, mi kabra fu kabra, mi profe fu profe, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi un alamala, di den konfo fu unu anga unsrefi, a no trobi fa un tyin te bigi, mi e gi un grani nanga lespeki, èn mi e winsi unu wan switi dei tide tapu na sonde disi 9 december 2018. Èn mi e bari un odi èn efu un abi sani san un wani mi taki abra, mi e aksi un nanga ala lespeki fasi, un tyari en kon gi mi, un seni en kon gi mi, èn mi e aksi un tu fu share a program disi gi mi tapu iniwan sani fu unu, un website. Èn mi e taigi un tide taki mi e bari un odi, lespeki, grani. Un alamala tapu Facebook Radio Gwe Akomfo. Dit was Gino Vien. Obiaman Gino Vien. Odi, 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 grani, lespeki, èn mi e bari un odi, èn mi e taki grani, grani, tanana, tanatata, èn mi e bari unu odi, odi, odi.